Hnub no yog hnub xiab 8 lub 6 hli ntuj 2020. Kuv Yam Tshiab Channel zoo siab txais tos nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los nrog rau kuv zaj video. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus. Hnub no yog peb mus nrog lawv tu ciam teb ciam av rau pem lawv lub zos nyob rau puag pem roob deb deb no na. Tam no lawv tab tom khawb ciam av, vim tias ob peb hnub dhau los lawm lawv muaj ib qho teeb meem uas yog luaj teb tsis sib haum. Lawv kuj ua tau khuab xeeb rau ob phab sawv daws, ces peb tau mus nrog lawv sab laj sib ntaus ntsuas haum lawm, ces lawv sawv daws zoo siab kho tus ciam teb no kom yuav nyob ruaj mus li. Dhau qhov no lawv nyias ua nyias cov, ib tug tsis ua hla ib tug cov, ces ob tug tswv teb no tab tom khawb ciam teb na. Lawv lub zos ntawm no ces nej muaj ib co kuj paub lawm, nej ntsia pom qhov kuv thaij ntawm no ces nej twb paub lawm thiab. Tiam sis nej muaj ib co tsis tau paub los nej saib. Peb Hmoob ces yeej muaj tej xwm txheej no tuaj. Thaum muaj tej xwm txheej no lawm ces peb yuav tsum sib tham sib kho kom nws haum mus. Peb haiv Hmoob ces yog ib haiv Hmoob tsawg tsawg xwb, peb yuav tsum sib hlub. Muaj yam dab tsi khwv los peb yuav tsum sib pab, tsis txhob ua tej teeb meem tsis zoo, xws li qhov teeb meem uas hais txog ua teb hla ciam, muaj teeb meem tsis haum sib cav sib ceg, ces yuav tsis zoo na. Yog muaj tej xwm txheej tsis zoo lawm peb yuav tsum tuaj ua ke sib sab laj sib ntaus ntsuas kho kom zoo. Yuav plhws tej teeb meem ntawd kom du, peb yuav rov qab ua kwv tij neej tsa, muaj noj muaj haus yuav sib hu sib txhawb zog. Muaj tej teeb meem lawm peb yuav tsum kho kom zoo nawb mog. Kuv zoo siab rau nej txhua leej txhua tus los koom kuv zaj video, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws nyob zoo nawb mog.